Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן נ ו, סעיף א'. So, מ'וועט לערנען די מערסטע וואס מ'קען. די סימן בעצם איז, מיך איז געווען אסאך חידושים בעצם דא. אז מ'לערנט עס, מ'זעט קדיש איז א גאנצע אנדערע זאך ווי sometimes די די מ'זעט בעל תפילות, די קדיש די ווי שנעל דו קענסט אדורכפארן דעם גאנצן קדיש איז בעסער, און sometimes ס'ווערט דא צוזאמגעהאקט אסאך ווערטער, דא אז איינער וויל נישט דאווענען מיט אביסל לענגער זאל ער נישט לערנען דעם סימן, אביסל פראבלעם דאס, ווייל די סימן ער קומט מסביר זיין די חשבונות פון קדיש, און וויאזוי מ'זאל זיכער מאכן ווערטער מ'האקט נישט די ווערטער, און טייטש. די רב פאנגט אן די סימן פאנגט ער אן אז א מענטש דארף וויסן אז קדיש איז די most חשוב'סטע קדושה וואס איז דא, מער ווי נקדישך, מער ווי כתר, מער ווי מודים, ס'איז זייער א חשוב'ע זאך און שפעטער וויאזוי גייט מען די משפיע גייט עס אויפברענגען. Okay, זאג מיר, זאגט די הייליגע מחבר, יש לך בעניית הקדיש, מען זאל אינזין האבן ווען מען זאגט קדיש, ווען מען ענטפערט קדיש, ולא יפסיק בין יהא שמיה רבא למברך. So איך מיין ביז דא האט מען שוין גענוג. ס'הייסט וואס זאגט ער דא? מאך נישט קיין הפסק צווישן יהא שמיה רבא מיט מברך. That means ס'דארף זיין מברך. לאמיר זעהן. איז דא א סידור דא? פשוט אז מ'ווערט קען ווערן צומישט א גאנצע צייט וואס ס'שטייט. So וואס ער מיינט איז, אז ער משבידי גייט דא מסביר זיין איז אז ס'איז ס'דא יהא שמיה רבא מבורך לעולם עלמא עלמא, יא? So קוק די קוק די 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 אויסגערינגלט הגהות אשרי בשם עוזריה כזאת דלפרש דלפירוש ראשון לא יפסיק בין שמיה לרבא פירוש רי אין להפסיק בין רבא למבורך. ס'הייסט מהאי שמיה רבא, ווי ווי טאר ווי טאר מען נישט מאכן א הפסק? צווישן שמיה מיט רבא, צו רבא למברך. So we're gonna see one at a time וואס די צוויי פירושים זענען. לאמיר נעמען משנה ברורה. יא, ס'איז קטן א'? So בעצם אין חזל אין די זאגט אז א מענטש דארף אינזין האבן בכל העונה די אמן יהא שמיה רבא בכל כוחו אזוי ווי ס'שטייט דא, יא, כי אמרו חזל, כל העונה, זאגט משנה ברורה סעיף קטן א', יש לכוון, כי אמרו חזל, כל העונה אמן יהא שמיה רבא בכל כוחו, קורעין לו גזר דינו, מ'צערייסט אים זיין גזר דין, עס איז א שלעכטע גזירה, צערייסט מען אים אויב מ'ענטפערט עס בכל כוחו. פירוש הראשונים, וואס מיינט בכל כוחו? דרוצה לומר בכל כוחו, בכל כוונתו, בכל איבריו, מיט זיין גאנצע איבריו. יעצט בכל איבריו בעצם איז אביסל, ס'איז דא צוויי פשטים, ס'איז בעצם דא צוויי פשטים, ס'איז דא א פשט וואס אונז ווייסן, די מחבר גייט באלד ברענגען אז מ'זאל שרייען הויך, זאגן הויך, בכל כוחו מיינט כאילו מיט די גאנצע כח שריי עס אויס, אדער די פשט בכל כוחו מיינט מיט די גאנצע כוונה. דא זאגט ער בכל כוחו מיינט בכל כוונתו, בכל איבריו. שאלה what איבריו means. פשט means it give it all you got, כאילו אינגאנצן און יהא שמיה רבא. וואס איז טייטש יהא שמיה רבא? So יעדע אמן יהא שמיה רבא איז צוויי זאכן. דא איז א אמן, די אמן גייט ארויף אויף מאמין זיין, ס'זאל זיין אמת וואס מ'האט פריער געזאגט. ס'איז ביז די אמן יהא שמיה רבא האט מען געזאגט דער רבונו של עולם זאל ווערן גרויס, אזוי מ'גייט שפאלטער שפעטער זען, טייטש, ווערן גרויס מיט די אלע זאכן וואס מ'האט געזאגט, יא, וואס דו ווילסט זאל זיין, די גלות זמן קרוב, די זאל באלד קומען די גאולה, אויף דעם זאגט מען אמן, נאכדעם זאגט מען נאך א זאך, דאס איז בעצם א נייע מימרא פון יהא שמיה רבא מבורך לעולם לעולמי. Okay, so דאס דארף מען זאגן מיטן גאנצן כח, ווי דהיינו שיאמרנו בלב ובנפש, לא רק מוציא בשפתיו וליבו בל עמו, נישט סתם אז מען זאגט די ווערטער, מען טראכט נישט וואס מען זאגט, מען דארף טראכטן וואס מען זאגט, ס'הייסט נאכאמאל, מען זאגט אמן אז די אייבערשטער זאל זיין גרויס און זאל ברענגען די משיח זאל קומען בקרוב, און אויך איז יהא שמיה רבא, די אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין גרויס אויף די וועלט. גם יכוון לשמוע הקדיש מפי השליח ציבור, ער זאגט אז א מענטש זאל אינזין האבן צו הערן פון די שליח ציבור כדי שידע על מה הוא עונה, אמן יהא שמיה רבא, ער דארף דאך וויסן אויף וואס ער ענטפערט. יא? דאס הייסט ער דארף וויסן וואס ער ענטפערט, דאס הייסט דו דארפסט וויסן אויף יעדע אמן וואס האט מען געזאגט פריער, סאו דארף מען בעצם זיך זעצן לערנען פשט צו פארשטיין וואס מען ענטפערט, און some some of these words, איך מיין אסאך מענטשן ווייסן נישט וואס דאס מיינט, יא? וואס מיינט דברכריסאי? יא? I think nobody knows that, nobody knows that word, ווייל ס'איז נישטא אזא ווארט. ס'איז בעצם גייט מען זען ס'איז דא דריי ווערטער, יא? so בעצם דארף מען וויסן וואס מען ענטפערט, און דא זאגט ער מען דארף וויסן וואס מען ענטפערט אמן יהא שמיה רבא, so דאס האט מען פריער מקדים געווען, בעצם אמן איז איין זאך, אמן איז די אמן אויף וואס מען האט פריער געזאגט, יהא שמיה רבא איז בעצם א נייע זאך. ואמן אחד אמירן בעלמא, און זאג, און זאגן צוויי מאל, און זאגן דאמינן בעלמא ואמרי אמן, right, דאס איז דארט ענדיגט זיך בעצם גייט מען זען די main קדיש, און אויב let's say מען זאגט עס קבל אדער whatever אפילו מען זאגט נאכאמאל ואמרי אמן שפעטער נאכאמאל, דאס איז א צווייטע חלק און נישט as וויכטיג אזוי ווי די ערשטע חלק לגבי געוויסע דינים. ואמן שאחר אמירן בעלמא, בקיצור דארף מען אויך טראכטן וויסן וואס מען ענטפערט דעמאלטס אמן, וכל שכן שצריך לזהר מאוד מאוד שלא להסיח באמצע הקדיש או קדושה, דארף זיכער מאכן אז מען שמועסט נישט, מען איז נישט מפסיק צווישן די קדיש אדער קדושה וואס דאס איז יא קדושה ביי ס'הייסט נקדישך אדער כתר. קדושה מסכת דרך ארץ דרבי חמא אשכח לאליהו ער האט געטראפן אליהו בכמה אלפי גמלים טעונין אף וחמה ער האט געטראפן אליהו אנגעפילט מיט גמלים וואס איז געווען דארט פעסער אנגעפילט מיט חמה מיט צארן. לשלם לאלו, צו באצאלן פאר די אלע וואס מענטשן וואס רעדן צווישן די צוויי זאכן, קדיש מיט קדושה. וכל המדבר באלו מקומות, עליו הכתוב אומר ולא אותי קראת יעקב. איינער וואס רעדט אין די פלעצער, אויף דעם איז געזאגט געווארן דער פסוק, דו רופסט מיך נישט יעקב, אין אנדערע ווערטער, איז א פראבלעם ער איז נישט, ס'פעלט אין זיין. אידישקייט. כתוב בספר חסידים. מעשה בחסיד אחד שראה לחסיד אחר במותו ופניו מוריקות. ס'איז געווען א, ספר חסידים ברענגט ס'איז געווען א איינער, אז ער האט געטראפן איינער נאך ער איז געשטארבן, וואס ער האט געהאט א גרינע פנים. אמר לו, למה פניך מוריקות פארוואס ביסטו גרין? אמר לו, מפני שהייתי מדבר בשעת ששליח ציבור היה אומר וכו'. דאס גייט ארויף נאך נאכן דאווענען שבת, איז ער האט גערעדט דעמאלטס, וברכת מגן אבות אויך, וביתגדל, so ער ברענגט עס דא אז יתגדל, אבער די אנדערע חלקים אויך דארף מען זיכער מאכן אז מען רעדט נישט שבת ביינאכט נאכן דאווענען ביי די חלקים. משנה ברורה ברענגט עס ווארנט עס אן מיין איך אין הלכות שבת אויך ביי תפילות פון פרייטאג צונאכטס. בספר מטה משה סימן תי"א הביא בשם שם מדרש שחכם אחד נתערר תלמידו בחלום וראו התלמיד שהיה לו כתם במצחו, ער האט געהאט עפעס א mark אויף זיין פנים, ואמר לו מפני מה אירע לך כך, וואס איז געשען די מיאוסע זאך אויף דיין פנים, פארוואס האסטו דאס? אמר לו מפני שלא הייתי נזהר מלדבר כשהחזן אומר קדיש, ואפילו להרהר בדברי תורה אסור בשעה שהחזן אומר קדיש, נישט טראכטן אפילו אין לערנען בשעת מ די חזן זאגט די קדיש, מה שצריך לכוון הרבה עניית הקדיש, אז עס פעלט אויס אסאך אינזינען צו האבן. יעצט ער זאגט דא גראדע קדיש, לכאורה מיינט ער לכאורה דעמאלטס די גאנצע קדיש, לאו דווקא די אמן יהא שמיה רבא. מפני שצריך לכוון הרבה עניית קדיש ואין חילוק בין קדיש של תנך או אגדה או משניות, וואס איינע פון די זאכן וואס א מענטש וואס מען זאגט קדיש אויף דעם, איז די דין איז אז די אלע זאכן, ס'איז אפילו נישט נאר מיטן דאווענען, אפילו נאר נאך א שיעור אדער whatever וואס מ'האט געזאגט קדיש, איז די דין איז אז די קדיש טאר מען נישט מפסיק זיין, מ'דארף שטארק אינזין האבן די אלע זאכן. יעצט וואס ברענגט ער דא אויפן זייט number seven? רעדט ער פון א זאך וואס בעצם שטייט נישט דא, ער זאגט אזוי, לענין לעבור כנגד האומר קדיש, יא, וואס איך וואלט קיינמאל נישט געהאט הוה אמינא ס'איז א פראבלעם, וואס עס שטייט בשמונה עשרה, דא שטייט אזוי, צו גיין, צו אריבער צו גיין איינער וואס זאגט קדיש, כתוב בשערי תשובה, א', דאס איז דא ביי אונז, שאסור, וכשם שאסור לעבור כנגד המתפלל, וכתבו כף החיים והגרש"ז אורבך, שדין זה איז דווקא נאר ביז דאמינן בעלמא ואמרי אמן, וואס דארט איז כאילו let's say חצי קדיש איז געקאלעט, ביז דארט ווי דארט איז די main פון קדיש, איז עיקר הקדיש, און פון דארט פון אילך איז that's it. אבער די משנה ברורה ברענגט עס נישט, so הא? right, so די שאלה, so די שאלה וויאזוי מען קוקט דאס אן, אז ר' חיים קנייבסקי זיין זיין ספר שונה הלכות ברענגט ער עס אראפ, און ער זאגט, די משנה ברורה אבער ברענגט עס נישט. כאילו ער האט אזא ספק צו ווייל משנה ברורה ס'איז א וויכטיגע ענין דאס, ס'איז א זאך וואס א מענטש דארף וויסן, right? און דו האסט עס נישט געברענגט, דאס קען זיין אין אנדערע ווערטער ווייל ער האלט עס נישט, ער האט געהאלטן אז אויב ער וואלט געהאלטן וואלט ער אפשר געדארפט ברענגען, כאילו ער בלייבט אזא געדאנק פון א ספק, אבער מ'דארף געדענקען אז שערי ציון איז אבער ווייטער דא, שערי ציון, איך מיין א שערי תשובה, וואס ברענגט זיכער, און כף החיים ברענגט עס אראפ, און. ר' שלום זלמן אורבאך האט אויך אראפגעברענגט אויף הלכה למעשה אז א מענטש דארף נזהר זיין נישט אריבערגיין איינער וואס זאגט קדיש, I never knew this צייט בעסער let's say it אזוי, אבער אפשר צו זיין לימוד זכות אויף אויף מענטשן וואס טוען עס יא, אז די משנה ברורה ברענגט עס נישט אראפ. שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', משנה ברורה I'm sorry. משנה ברורה סעיף ב' הקדש. שטאנען דא אויף וואס? אז מ'זאל אינזין האבן ווען מ'ענטפערט קדיש. נוסח הקדש יתגדל ויתקדש שהותר על פי המקרא והתגדלתי והתקדשתי האמור ביחזקאל לענין מלחמת גוג ומגוג שאז יתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא דכתיב ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. איך קען זיך נישט אויס אזוי גוט ווער איז גוג און ווער איז מגוג, but ס'דא וואס ווילן טענה'ן אז maybe איראן איז maybe one of them, I don't know, ס'קען זיין, why not, doesn't hurt, איז די אויב יא, איז קומט מיר זייער שטארק אריין די די קדיש יעצט. וואס איז די קדיש? די קדיש זאגט מען אז וואס? אזוי ווי אזוי ווי מלחמת מגוג שטייט דארט אז די אייבערשטער'ס נאמען וועט ווערן גרויס, איז ווען א מענטש זאגט יתגדל ויתקדש, דאס דארף מען אינזין האבן אז זאל ווערן גרויס, אזוי ווי ס'גייט אין אנדערע ווערטער משיח זאל שוין קומען. שוין, דאס איז די טייטש. ואומר הדלת דיתגדל ויתקדש בצירה, מ'זאל זאגן מיט א צירה. כי הוא עברי ולא תרגום, נישט מיט א פתח, נישט יתגדל, יא, נאר דייל. ולא בשני שוואין כאילו התיו והגימל בשווא, אלא הגימל בפתח. וידגיש הגימל דיתגדל, מ'זאל זאגן, מ'זאל הערן אז ס'איז א גימל, דלא לישמע דיתגדל, וואס אסאך מענטשן sound ט עס אזוי, ס' sound ט אן א גימל, וואס דאס איז א לשון עורף, דאס איז א כאילו א גענאק, תרגום עורף, כדל. און אין אנדערע ווערטער, דו זאגסט אז כאילו א נישט א גוטע זאך אויף רבונו של עולם, ולא ידגיש ביותר הבית דיתברך, ווייל דעמאלטס וועט עס sound ען ווי יתפרך, יא, אז א מענטש, אז א מענטש push ט צו שטארק אויף א בית ווערט עס א פררך, און עס וועט ווערן א א פיי, עס וועט sound ען כאילו דו שעלטסט דעם אייבערשטן אפשר וועט ער ווערן צעברעקלט, איך ווייס אזא מין געדאנק. ויחתוך ההיטב ההיי דיתהלל דיברו שתי תיבות הן. יא, זייער אסאך מענטשן, מסתמא אני וסוכם, I never checked it out, but מסתמא, מען האקט, ס'ווערט איין ווארט, דיברו, יא, און ס'איז איינס, ס'איז מ'דארף זיכער מאכן אז מען הערט אנדערע ווערטער, אחר תיבות דכריסי יפסיק קצת. די תיבות איילי קאל למעלה אל יתגדל, די טייטש פון דעם קומט אויף דעם אויף יתגדל. בזמן קרא ואמרי אמן, נכון שיאמר השליח ציבור בבת אחת ולא יפסיק בעיניים, ער זאל זיכער מאכן אז ער זאגט בזמן קרא ואמרי אמן, נישט מאך א הפסק צווישן זמן קרא ואמרי אמן, כי הנהגין שאין הקהל עונין אמן, ווען ענטפערט די עולם אמן? ס'הייסט ונאמר אמן איז כאילו דו זאגסט אדער ואמרי אמן, זאגסטו כ'האב געענדיגט יעצט קדיש right, אדער א שטיקל וואס מ'דארף יעצט זאגן, זאגסטו חברה מ'דארף יעצט זאגן אמן, ענטפערטס. אבער אויב דו ענדיגסט נישט, אויב דו האסט שוין געענדיגט, יא, און דו האסט נאכנישט געזאגט, זאגסט אמן, זאגט נישט די עולם אמן. so וואס איז די פראבלעם? זאגט ער, אסאך מאל קען זיין, ער גייט דאס מסביר זיין, אסאך מאל דא עפעס א חזן, ער מאכט גרויסע חזנות, יא, און ער זינגט א גאנצע ניגון, און ער האלט און ער ענדיגט נישט ואמרו אמן, ער ענדיגט דאמירן בעלמא און ער זינגט זיך, און נאכדעם זאגט ער ואמרו אמן, יעצט איז דא א האלבע מינוט break ווייל ער האט געדארפט ענדיגן זיין ניגון, און בעצם די אמן האט אויסגעפעלט שוין לאנג צו ענדיגן, זאגט ער ווען דו דארפסט ענדיגן, ענדיג דיין ניגון כאילו פאר דאמירן בעלמא, אדער די לעצטע אויכעט פון ועל כל ישראל, and then finish it together, דאס מאכט, הא? ממש קיין הפסד אין רימה, יא. נאך שיאמר השליח ציבור בסך ולא יפסיק בעיניים, כי הנהג שאין הכל עונן אמן עד אחר שליח ציבור אמן, אויך אם השליח ציבור מאריך הרבה בניגון של ואמרי אמן, לא ימתיני עליו בעניית אמן, זאל מען נישט ווארטן פאר אים. אויב ער טאקע חזנות זיך, זאל מען געבן א שריי אמן, כשאומר כשאומר העונה אמן יהא שמיה רבא, א נייע זאך, יפסיק קצת בין אמן ליהא שמיה רבא, זאל ער מאכן א הפסק צווישן די אמן מיט יהא שמיה רבא. וכהאי גוונא בין אמן למודים, פארוואס? ווייל די, אזוי מען האט געזאגט, בעצם די אמן איז א אמן וואס מען האט פריער געזאגט אז רבונו של עולם זאל ווערן גרויס, און נאכדעם זאגט בעטסטו כאילו יהא שמיה רבא די רבונו של עולם'ס נאמען זאל זיין גרויס. כי תיבת אמן קאי על עניות הש"ץ, ויהא שמיה רבא הוא מאמרו בפני עצמו. יהא שמיה רבא ברכי הוא תרגום של יהא שמו גדול. מבורך לעולם לעולמי עולמים. וואס איז יהא שמיה רבא? די תרגום טייטש איז פון דעם אז דער אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין גרויס און געבענטשט אויף אייביג. שמיה בלי י' גם בלי מפיק ה', און בדברי הפרי מגדים משמע שטוב יותר לומר במפיק ה'. מבורך בקמץ תחת הבית ופתח תחת הריש לעולם קמץ תחת העין לעולמי בו' צריך שץ גם כן לומר בלחש יהא שמיה רבא. די בעל תפילה זאגט אויך בלחש יהא שמיה רבא. יעצט וואס מיינט בלחש? ס'מיינט נישט אז ער דארף זאגן דווקא שטיל, ער מעג עס זאגן הויעך, אזוי מ'גייט שפעט מ'גייט זעהן די צווייטע פירוש פון ראשונים איז אמן יהא שמיה רבא בכל כוחו מיינט אז מ'שרייט עס הויעך. איז ער מיינט נישט אז די חזן טאר נישט האבן די זכות פון ליינען הויעך זיין אמן יהא שמיה רבא. עס מיינט בלחש מיינט אז די עולם דארף נישט הערן ווי דו ענטפערסט עס. אבער פארשטייט אבער פארשטייט זיך ער מעג שרייען הויעך אזוי ווי די פשט פון דעם אז מ'זאל זאגן בקול רם. און ווי און נאכדעם פארט ער ווייטער פון יתברך דאס דארף ער יא זאגן הויעך ולא יאמר עוד הפעם אמן רק יתחיל יהא שמיה רבא וכו'. אחר כך יתחיל יתברך בקול רם. ויש בו שמונה לשונות של שבח כנגד שבעה רקיעים ורקיע שעל גבי ראשי החיות. ובתחילה יאמר יתגדל ויתקדש שהם שני לשונות של שבח שהם בסך הכל עשרה לשונות צוזאמען איז דא 10 של שבח כנגד עשרה עשרת הדיברות מן כל ברכתא שלש תיבות דאס איז דריי ווערטער, ובימים שכופלין הקדשין לעילא לעילא מ'זאגט אים צוויי מאל, האסטו יעצט צו סאך ווערטער, האסטו יעצט 11 ווערטער, כ'וויל דיך האבן 10 כנגד עשרת הדיברות, איז אין לומר רק מן מן כל, נישט מין מן כל ברכתא, נאר מכל ס'ווערט איין ווארט, ברכתא כדי שלא יהא בסך הכל רך רק כ"ח תיבות. We should go ווייטער, we should stop here. I think we have a minute. So ס'דא, so ס'דא א חשבון פון פון די כ"ח תיבות, ס'איז אזוי, ס'דא די פסוק וואס ס'שטייט, ס'דא א פסוק פון פון מעשה בראשית, סיי די פסוק פאר קבלת התורה, וואס שטייט די ביידע זאכן, איז דא א פסוק וואס האט זיבן ווערטער דאכט זיך, מיט כ"ח אותיות, אזוי ווי ס'שטייט דא, ווי האב איך עס געהאט געזען? די בעל הטורים, כ'האב געזען דא די בעל הטורים זאגט אזוי, ס'דא זיבן ווערטער, אזוי כנגד די שבע די זיבן טעג פון די וואך, און בקיצור אנדערע חשבונות וואס ער האט דא, אבער ער האט אויך אז ס'איז דא אויך זיבן ווערטער און כ"ח אותיות כנגד די פסוקים, און ביידע זאכן ברענגט ער, שטייט אז איינער וואס זאגט אמן יהא שמיה רבא בכל כוחו, איז סיי איז אזוי ווי כנגד איינער וואס איז במעשה בראשית, און סיי אזוי ווי ער האט מקבל געווען די תורה היינט, ברענגט ער א רמז אז די ביידע האבן א געוויסע חשבון די זעלבע. okay, לאמיר גיין ווייטער, יא? ולא יפסיק בין יהא שמיה רבא למברך. און מ'האט געזען דא די אויסגערינגלטע, אז ס'מיינט דא, וואס הייסט מ'מאכט נישט קיין, אז מ'זאל נישט מאכן קיין הפסק צווישן יהא שמיה רבא צו מברך, איז דא צוויי פשטים, אדער ס'איז אין די שמיה רבא, אז דאס דארף גיין צוזאמען, אדער בין רבא למברך. so, זאגט די משנה ברורה אזוי, ולא יפסיק, ווייל ס'ווענדט זיך וואס די טייטש פון יהא שמיה רבא איז. עיין בפרי מגדים, און מאכט א שקל, דהיינו שלא יפסיק בשתיקה ביניהם, מ'זאל נישט זיין שטיל אפילו, אבל אין צריך לומר בנשימה אחת, ס'מיינט נישט מ'דארף זאגן מיט איין אטעם. למברך, שטאנען דא אזוי, אז מ'זאל נישט מאכן קיין הפסק צווישן רבא למברך. עיין במגן אברהם לפי דבריו, גם בין יהא שמיה רבא יהא שמיה לרבא אין להפסיק זאל מען נישט מאכן קיין נפקא מינה, זאל מען נישט מאכן קיין הפסק. וואס ווענדט זיך עס? so ס'איז דא צוויי וועגן וואס די פשט פון די מברך גייט ארויף. צי די מברך איז די פשט פון דעם אז ס'גייט ארויף שפעטער. דאס הייסט אויב ס'גייט ארויף אז די די אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין געבענטשט, דעמאלטס דארף איך די מברך זאל זיין צוזאמען מיט די רבא, right? און לויט די אנדערע וועג פון די ראשונים, אז ס'זאל נישט זיין קיין נפקא מינה פון שמיה צו רבא, איז פשט, אזוי ווי מ'האט געזאגט יתגדל ויתקדש פשט איז, אז איך בעט אז דער רבונו של עולם'ס נאמען זאל זיין גרויס, אזוי ווי ס'גייט זיין, אזוי ווי ס'שטייט ווען ס'וועט זיין מלחמת גוג ומגוג, משיח וועט קומען, עט דעמאלטס דער רבונו של עולם'ס נאמען זיין גרויס, אזוי זאל דער נאמען זיין גרויס, אבער מ'רעדט נישט דא פון בענטשן די אייבערשטער, מ'רעדט דא פון זאל זיין גרויס, ממילא איז די המשך נאר ביז אמן יהא שמיה רבא, ממילא טארסט נישט מאכן קיין הפסק צווישן שמיה מיט רבא. מברך איז כאילו א נייע זאך, דו בענטשט מברך לעולם עלמיא, דער אייבערשטער'ס נאמען זאל זיין געבענטשט אויף אייביג. okay, איך מיין פאר today this gonna be enough. א גרויסע גרויסע שכוח.